Sam 5-na, humbitna dia thumna. Toupa aw, ka thute na bil hon doh inla, ka ngaihtuahnate ngaihtuah in. Ka kumpipa leh ka Pathian, ka kikou aw ngaikhia in. Na kianga thum ka hi ngala. Toupa aw, zingsangin ka aw na za zel dinga, zingsangin ka thumna na maah ka gel hoih dimdiam dinga, ka hon na hungaih zel ding hi. Gilou salou kipahpih Pathian na hi ngal kei a, mi khialte na kiang a tung kei ding hi. Mi kiuangsakte na mitmuhin a ding thei kei ding ua, gitlouhna na semte tengteng na hua hi. Zuaugen hatte na hihmang dinga, Toupan sisan suah hat leh khem hat mi a kih nilouh hi. Himahleh kei bel na hoihna phatna in na inn ka hong lut dinga, laudan siam kawmin na temple siangthou lam ngain ka hon be zel ding hi. Toupa aw, ka melmate ziakin na diktatna in hon pi inla, na lampi ka maah kichiansak in. A kam uah ginomna himhim a om kei a, a sunglam uh gitlouhna, satlouhna ngen ahi. A gawl uh han kihong ahi a, a lei un mi a phat khempeuh uhi. Pathian aw, amaute siamlouh tangsak in, amau hoihsaknate ngei pukna in zang uhen. A tetlekna tampi ziak un a sawnkhia in, na tungah a hel ngal ua. Nangmah a ginna koihte nangmah ah kipak uhenla, na humbit zel ziakin nuamin kikou nilouh uhen. Na min itte leng nangmah ah kipak takin om uhen. Mi diktat na vualzawl dinga, Toupa aw, amah phaw bangin deihsakna in na um suak ding hi.